Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ha, empat. Boleh tak? Buka YouTube tak? Lunak Wahabi. Hai Wahabi geulanteue tak? Nyan ban. Ka. Awak ka. Meunyoe beurani kah bèk lewat keumeutik-keumeutik nyan, chat-chat nyan. Jadi peugèt saboh video, kalawan nyang toh nyang salah nyan nyang kalawan. Nyoe model keutik, dan aneuk miet pih jeuet. Hai limpak. Nampak, peugèt video saboh kalawan kamoe nyoe. Watèe kèe video kuteunak si Farhan, kuteunak keu si Aris, nyan ka peugèt video. Bèk beurani-beurani lewat pikun nyan, lewat chat tam geupap ma. Kali nyan akun-akun palsu lom tam limpak bangai. Peue keu na bucik ureueng gasien nak beugentleman. Beugentleman. Nyan beulagèe nyan tanyoe beuagam. Nyan, bah, nyoe khusus keu Wahabi, Wahabi geulanteue tak nyan, ko na. Ka lheueh ditelepon tanyoe yue jak, hal nyan ka hana meupat jih. Alah, hai bui, bui, bui Wahabi. Tam geupap ma awak kah bangai. Ka lagèe kon agam, beuagam tanyoe Teungku, beuagam. Kon na dalam diluweue nyan cok kakoh juk keu asèe dih. Tam geupap ma keuh. Bèk teuga that neuteumeunak gurèe hai. Cit harôh tateunak Teungku meutuwah eu. Meunoe makna jih pakon harôh tateunak. Meunyoe kheun Abon Aziz Bamun di Samalanga, meunyoe tanyoe beu-o meuratéb, ju teunak Wahabi sagai. Amban. Pakon meunan, kareuna Wahabi nyan ka ipeukafé ayah Nabi, ikei awaknyan keu palak. Huköm-huköm nyang hana paih, ipeugah paih. Huköm-huköm nyang bangai, ipeugah jih nyang gèt. Dan geupap ma bangai. Boh ayah jih Wahabi paléh lam pukoi ma keuh. Kèe ka teunak ka beungèh, ka beungèh. Ikut kèe, namun Wahabi nyan cit bui bagi kèe, kon manusia. Nyan ban. Kon manusia Wahabi. Kon nyang meunan nunggu, kon manusia Wahabi nyan ka? Bui, ya. Nah, ka beutôi. Awaknyan kheun pih bui. Lagèe apa lambak meulawak keudéh. Cit lagèe nyoe Teungku nyan hana ikén gob. Ban. Meulawak, meulawak Teungku, nyang namun Wahabi nyan teutap tateunak. Sabab Wahabi nyan aneuk bui, kon aneuk manusia. Ban. Lengkap. Nyan ban hai Teungku meutuwah. Jadi dalam bahasa rayeuk lom Teungku, lengkap. Ditelepon lom lôn tuan lé si agam Wahabi nyan adalah dari Blang Pidie. Lengkap. Ijak debat lôn keu ijak peugah bahwa nyang lôn peuék bak video barosa nyang masalah pih kheun nyang lôn ploh masalah beudoa bak kubu nyan, ka ipeugah keu kafé. Nyang geupap ma bangai jih. Makna jih peue? Ka jak peugah meudoa bak kubu nyan Teungku ipeugah bid'ah, Teungku tak meulimpap bangai. Bid'ah ipeugah nyan nyoe maté mak ayah singoh na tayue tanom bak bui. Haram jadah paléh tapukoi ma kah. Meudoa bak kubu pih ka peugah nyan bid'ah. Maté nèk kah nyan meudoa lewat nyoe hai bui hai. Nyoe maté kah kui meudoa bak bui singoh boh. Nyoe nyang meunyoe maté tagam teungoh ka peugah lakèe. Haram jadah paléh. Lagèe bui hana gantoe awak kah. Teumeunak aju Teungku. Namun rukok hana pré. Nyan jeulaih Teungku. Mukok, rukok cit ka meunan Teungku hai. Nyoe hana rukok, nanti ka hana paih tateunak keu Wahabi. Wahabi bui nyan. Cit komentar. Ban. Komentar. Kongka Teungku lé mandum. Ha, ban. Nyang meunan peugah lé bui nyan. Kan dah meugeupap ma, ya peugah meudoa bak kubu nyan. Bid'ah. Hana mata Nabi. Sedang kan dalil, ka lôn peugah, dalil meudoa bak kubu nyan na. Salah saboh jih Rasulullah pernah berdoa dia kepada seorang pemuda yang mana pemuda tersebut adalah pembersih masjid. Pernah cit lôn peugah, yaitu yang diriwayatkan hadis tersebut oleh Aisyah, yang mana pada suatu hari Aisyah itu melihat Rasulullah berdoa di bak kuburan, yaitu di Madinah. Nyan ban ka lôn peugah dalil, tapi mantong ipeugah cit bid'ah lé bui nyan. Kuyue peugét video lagèe kèe hana item. Nyoe salah kèe kuyue teunak hana item, hana beurani peugah. Nyang ka salah gurèe lé. Nyan ban tameulempap bui paléh nyan takajak ôk ma. Gurèe, Wahabi nyan peue binatang, gurèe? Binatang peue ureueng, binatang, Teungku. Hamba, meunyoe ureueng, meunyoe tapeugah A, iteupeue A, tapi nyoe binatang tapeugah A, iteupeue meunan cit Wahabi. Engka, ka lôn peugah bak Wahabi nyan, Teungku, nyang berdoa bak kuburan nyan adalah perbuatan nyang jroh, tapi han jipeugah. Berarti peue? Bui. Kon manusia. Nyang ban Teungku. Kujeuet kupi meulaboh. Inoe tanyoe di meulaboh, Teungku. Nyang ban. Nyoe, ubé na beuco neudo laju Teungku. Jikanyoe cit ka tiap ngon kudo Teungku, ha, keutah ngon kudo punggong ngon nyang ngon mantah beuh. Bang Rimueng, keufa lôn PC ngon Abu Syik jih awak peurahan cit ka beutôi. Cit ka beutôi Teungku, cit awak nyan, awak nyan ka hék kujelaskan, ha. Hingga gét-gét lôn peugah bak Abu Syik. Aku ulama ngon keu sigam nyoe teungoh nyang teunak-teunak kah boh kupeugah. Lôn kupaih-paih video dipeugét keu iteunak keu ulama. Bila maté teunak keu ulama, abéh mama jih pih kuteunak, hana peue yo awak kah. Kumis, kumis han lagèe rimueng lagoe hana yo kèe. Nyoe kumis, kumis manusia nyoe. Nyoe kumis lagèe rimueng tu ka hana galak inong ma geuh. Ban. Lôn di Meulaboh Teungku, ka paih that lôn di Langung nyoe Teungku, neujak keunoe. Ban. Ihsan, Ihsan, gampông lôn di Kota Pajar Teungku, di Teureubangan. Gurèe, Abu Syik ngon si Farhan na kangen neuh, na. Hom nyan hana tu'oh cit bu nyoe nyoe. Beutôi gurèe neupeugah beurati lagèe bui awak nyan beutôi. Cit lagèe bui, kon lagèe bui, memang bui. Nyan ban. Memang bui. Allahu Akbar, mantap gurèe. Allahu Akbar. Hana nyoe lôn salam bak awak droen. Apabila awak droen adalah neutem teunak keu Wahabi, lôn kucap. Kucap that-that. Nyan alhamdulillah pih, Abu Syik mulai paham bacut-bacut lôn jelaskan teuntang peue nyang Wahabi. Ban pat beda Wahabi ngon Ahlussunnah gurèe. Nyan, meunyoe Wahabi dipeukafé ayah Nabi, meunyoe Wahabi dipeugah Tuhan duek i langèt teungoh teukok ipeugah lé Wahabi. Meunyoe tanyoe Ahlussunnah hana meunan. Ahlussunnah, Tuhan itu tidak mempunyai tempat. Pakon Teungku neupeugah tidak mempunyai tempat? Nah, bila Allah itu mempunyai tempat, berarti Allah tidak kuasa, sama lagèe manusia. Nyan ban meunan. Ka Teungku, ka Teungku Musalmina. Nah, contoh meunoe Teungku Musalmina. Kon ka, contoh jih, meusti jih ubena rumoh di Aceh nyoe milék kah? Ka, apakah rumoh nyang di Aceh nyoe, peue kheun rumoh di Aceh nyoe jeuet neuduek mandum? Jeuet. Pakon? Kareuna ubena rumoh di Aceh nyoe ata kah. Beurhak neujak mandum. Ya, apakah rumoh nyang di Aceh nyoe dikatakan yaitu, kah punya tempat? Hana. Pakon hana punya tempat? Ata kah mandum, memang tempat kah. Galak kah kajak? Meunan cit diumpamakan bahwa Allah itu tidak mempunyai tempat. Pakon tidak mempunyai tempat? Gata gobnyan. Abu Cik nyan bijéh pane Teungku, bijéh Aceh, hana mungken beurangkat keudeh. Wahabi geulanteue beutôi Teungku Irfan, kon Wahabi geulanteue, Wahabi bui, tamah bui. Lôn pike Wahabi nyan binatang peue, rupa jih bui, bereh gurèe. Cit bui. Beutôi Teungku Risma Rahayu, Wahabi bui. Lôn di Kota Meulaboh Teungku. Oh, lôn di Langung Teungku. Neujak keunoe bak dayah Tarikussalam nyoe ngon lôn duek-duek. Ban. Lôn doa gurèe boh, nyoe insya Allah keuneuk lanjut lam video nyoe, keuneuk seutôt agam nyan, nah, nyoe tanpa beurota bak di Banda Aceh, ya. Ban. Peue na pakat mita Abu Cik Teungku? Pakat na Teungku, ma péng tu tajak keudeh hana na. Ban. Oh, bak Ma Suzuya. Oh, meunan. Gèt gurèe, insya Allah teungoh meungoh nyoe na lewat keunan lôn piôh nama gurèe beuh. Waduh, ka bloe kupi, kan bloe bèe. Anggujan, kan nyang Anggujan kan? Nyang Wahabi nyan wajéb teunak Anggujan. Ha, sambil taduek-duek teunak lé Wahabi. Ha, bak Wahabi bui, Wahabi bui. Ha. Angka Teungku. Gurèe. Gurèe, neutem neujak teukeungon. Lôn tem gurèe, apabila na Wahabi nam item berdebat langsung kutem. Tapi meunyoe melalui HP ka lheueh peungeut kèe jameun lam kujak keudéh Beureunuen. Trok Beureunuen ka ipeungeut kèe lé bui pukoi ma. Ipeungeut kèe. Hadir, hadir Teuku. Oh, bèk goyang, hana goyang. Rokok nyang ku. Nyan ban hai gurèe meutuwah. Sép-sép parah jinoe gurèe eu. Gèt Teungku neuba kupi-kupi bôh. Oke, bèrèh Teungku. Oke, kupi pi ka na empat ibloe Teungku. Nyan ban. Wahabi bui paléh beutôi bara biri. Wahabi bui paléh aneuk geulanteuk, aneuk lahé lam pukoe keubeue. Nyang keu nyan Wahabi Farhan, nyan aneuk lahé teugong geulanteuk. Husnul Haris nyan, nyan lahé teugong geulanteuk. Tolong bina Wahabi di Aceh mandum teugong geulanteuk lahé. Gurèe, padub droe ka na aneuk miet? Gohlom lom gurèe eu. Tong di Lauh Mahfud, pikon aneuk gohlom lahé lom. Teungoh kumita jodoh ho. Kumita lah saboh gurèe eu. Na empat aneuk jaju, ukok. Ha, ukok dua lepet. Nyan ban. Cit aneuk bui tugot Wahabi nyan beutôi. Nyoe doa-doa boh Teungku teungoh kupeugèt pantun khusus keu Abu Janda deungon Dewi Tanjong nyan. Nyan insya Allah kadang malam Selasa nyoe ka tatayangkan deungon pantun nyan. Pat lé ma, YouTube pun Facebook? YouTube pun Facebook? YouTube. Peue? YouTube ma. Na ada? Bak akun lôn kalon. Teungku cit bak rukok lé ka merdeka nyoe gohlom Teungku. Nyoe lôn jelaskan tentang merdeka bacut Teungku. Buka. Bèk tanyoe, ilôn bukon setuju lagèe Abah Buci. Merdeka nyoe kana pakon na saboh peundapat lé Tagam Bangai jih. Ka ijak peugah merdeka nyoe hana merdeka Aceh gara-gara Abuya Muda Wali peugah. Bukon ma keu, peue nyang peugah nyan. Ka kon nyan seubab jih Teungku. Lé peue-peue nyang kon-kon. Teumasa Abuya, yaitu adalah Abu Kong Kale, nibak watèe nyan para ulama tersebut memang setuju that-that, yaitu untuk merdeka Aceh. Ka, setuju that-that. Cuma Daud Beureueh nyoe dah ka keunong sogok deungon péng. Makna jih peue? Ka ijok mandat keunoe u Aceh sebagai gubernur. Maka, hingga nibak watèe nyan pada dudoelah rapat nyang terakhir dinoe di Aceh dan trok pada pemerintah Indonesia, ipeugèt rapat soe setuju adalah Aceh nyoe beumerdeka. Ha, nyang namun para alim ulama nibak watèe nyan seungab banmandum. Ka, cuma satu orang yang berjawab, soe jawab nyan Teungku, yaitu adalah Abu Hasan Kong Kale. Lôn nyang setuju ialah Aceh merdeka, Teungku. Kon ka, karena nibak watèe nyan teuma sidroe orang yang menjawab setuju, maka tidak dianggap bahwa Aceh nyoe merdeka. Maka geukheunlah lé Abu Hasan Kong Kale nibak watèe nyan, jangan harap bahwa Aceh ini akan merdeka. Nyan perkataan Abu Hasan Kong Kale. Maka jih, oleh karena itu, bèk sagai-sagai hai Teungku meutuwah jak tudoh bahwa Abuya nyoe nyang hana bi merdeka Aceh. Kon nyan seubab jih, memang ka jameun bahwa ulama Aceh nyoe geulakèe merdeka. Nyang namun, yaitu, ikheun Daud Beureueh nyoe nyang hana bi merdeka, Teungku. Pakon hana bi? Ka disogok oleh bak watèe nyan di Jawa untuk jok mandat bak Daud Beureueh. Nyoe masalah merdeka. Ha, maka jih bèk salah-salah merdeka dan nyoe bacut-bacut merdeka. Mata lakèe doa beumerdeka cit. Ha. Ha. Ah, iya tak anak ini. Karo deungoe keudroe lah. Kon ka Teungku, nyan masalah merdeka. Merdeka lé Aceh nyoe apapun cerita jih Teungku. Barô jeuet merdeka Teungku na dua boh hai. Lan. Ah, Bang Gojir. Yang pertama, Teungku, talakèe bak awaknyan adalah beutôi-beutôi jaringan Islam tapeudong. Yang kedua, pisah. Peue jeuet meunan? Karena pakon? Karena syariat Islam di Aceh hana berlaku. Pakon hana berlaku? Karena dilarang idéh di Jawa. Bukan salah ulama. Ulama dipeubuet. Cuma pemerintah di Jawa jih hana bi. Watèe dicambuk peugah donya-donya ulama ka ipeubuet, tapi pemerintah pukoi ma nyan. Nyang peugah gurong lam pukoi ma keu binatang padum. Maka jih teungoh ka piléh kèe yue kubunoe ngon teunak mandum nyoe. Allahu Akbar. Selamat malam, hati melukai sejarah. Ya, nyan beutôi, nyan sejarah, Teungku. Bèk neuteupeue pakon Aceh nyoe, Teungku, hana merdeka, nyan sabab jih. Karena perkataan Abu Hasan Krueng Kalé nibak watèe nyan, Teungku, Aceh nyoe han merdeka lé. Pakon? Ka deuh dilakèe jameun lé merdeka, namun Daud Beureueh nyoe ka keunong péng oleh pemerintah Jawa nibak watèe nyan. Bèk lé tanyoe jinoe. Ha. Meunyoe jinoe hana lé, Teungku, bèk harap. Ha, meutamah-tamah hanco lom, Teungku. Jadi kiban secara jih lakèe bak Indonesia di Jawa, kiban cara syariat Islam nyoe beubeutôi teugak, idéh lakèe. Tanyoe lakèe, korek lakèe. Ka. Nyan cara jih. Tanyoe jak lakèe korek man. Tanyoe jak lakèe. Ka hék talakèe hana jok. Bak Jokowi 18 goe ka kulakèe. Tanyoe takheun pandai deungoe tajak langsong. Kiban tapeugöt Wahabi nyan, Teungku. Tacancang ju, Teungku, tatetek, hana tajok keu bui. Sebab awak nyan bui, tajok keu bui lom. Yang penting jangan terjadi manipulasi sejarah dek GAM beuh. Insya Allah, Teungku. Nyan memang sejarah padub droe nyang lôn tanyong, Teungku. Ya, memang ulama Aceh beutôi-beutôi, Teungku, jilakèe merdeka jameun. Ya, nama ya, namun pada satu hal itu hana setuju debat daripada jameun, ya, daripada Jawa untuk dirayu, yaitu Daud Beureueh, karena ijok mandat sebagai gubernur di Aceh. Nyan sejarah. Pakon lôn peugah meunan, Teungku, karena na seubahagian lempap-lempap bui ka jak peugah Abuya Krueng Kalé nyoe, pikon Abuya Muda Wali nyoe nyang ba rayu Abu Hasan, pikon nyang ba rayu Daud Beureueh. Tameugeupap ma, nyan sama cit nyang meunan cit bui jih nyan. Koi ma mandum. Meubiôh ureueng hana teumiké, watèe kheun keu Abuya Muda Wali hana teumiké, dum binatang-binatang pap ma. Dum dia kau tapiké ngon utak dua boh, utak miyueb ngon utak watèe. Soe Abuya Muda Wali nyan? Bak Abuya Muda Wali teunak dak kateunak geukèe hana peue, mungkin na pahala wakah kateunak. Nyoe awak nyan bèk kateunak-teunak. Kau nyoe meunan kau jak kan? Ya. Ha. Bèk teunak-teunak sagai keu ulama, hai Teungku. Nyoe Wahabi cit aneuk bui, awak cetak lé KP ya. Maka jih kupeugah bak droe Teungku, nyang paleng bahaya dalam donya nyoe Teungku cuma dua droe sagai. Toh, yaitu Wahabi saboh, syaitan saboh. Pakon lôn phon Wahabi keudua syaitan? Karena meunyoe syaitan Teungku, meunyoe takheun qul a'udzu birabbin nas, diplueng syaitan. Ya maka ilôn kheun Wahabi nyang phon nyang bahaya. Wahabi dak takheun qul huwallahu ahad 50 mau abée goe teutap hai plueng. Nyang namun teutap lé peungaruh geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah tok-tok leuweue saboh kolor. Hai, Bang Farhan tu leuweue saboh kolor peugah huköm. Tak meugeupap mai Bang Farhan nyan. Nah, bah maka jih nyang paleng bahaya yaitu nyang phon Wahabi, nyang keudua syaitan. Nyan ban hai Teungku meutuah banmandum. Nyoe ka beungèh lom lôn Teungku. Pakon beungèh, ka jak peugah nyang kon-kon lom Teungku. Barokon ka kuteungab bacut. Wahabi ikreh bui. Lam poto di lahé, lam pukoe meugudeh. Beutôi Teungku Wadi Ponsel. Beutôi, beutôi, beutôi. Wahabi meukudeh, Abu Cik meukurab. Ya. Nyang ban hai gurèe lôn banmandum. Nyang keu nyan sabab jih lôn Teungku, alasan-alasan jih beungèh keu Wahabi, nyang phon that ka ipeukafé ayah Nabi, nyang keudua ka jak peugah adalah huköm nyang kuat dipeuleumoh, nyang leumoh dipeukuat, lempap Wahabi bui paléh. Wahabi aneuk geumok deungon bui. Beutôi, Teungku Kadir, beutôi. Beutôi. Cocok that nyan lagèe lam filem ju perkataan droen Teungku. Lagèe lam filem. Ban hai gurèe. Wahabi até, beutôi, beutôi. Tamong, teunak aju, hana peue, teunak aju. Teungku peue beutôi droeneuh Komandan Bansa, Rizal, Rizal. Lôn jaweueb Teungku biôh boh. Masalah Banser nyan Teungku, nyan bajèe nyan thôn 2016 hai Teungku. Sedangkan masalah thôn 2016, gohlom meusyuhu lom peue nyan, peue Banser nyang gèt ataupun hana, gohlom meusyuhu lom. Dan lôn sôk bajèe Banser nyan Teungku cuma untuk yaitu keamanan, yaitu honda-honda nyang dipeudong di luwa watèe acara hul watèe nyan. Nyan, dan cuma teuh baroe sagai. Kajak peugah dilém pap bangai-bangai nyan keu anggota Banser. Padahai keu ureuëng teunak-teunak Banser. Padahai keu ureuëng teunak Abu Janda lam pukoi ma jih Abu Janda. Kajak peugah keu anggota Banser tak meulém pap bangai. Om bangai, ipatéh nyang kirém-kirém nyan kon palsu lé peugah keu awak Banser. Dan meram jadah buet. Kon Teungku Rizal-Rizal. Alhamdulillah ngon doa droen Teungku lôn rayeuk lam dayah. Ha, mungkin lôn anggota Banser. Dan beuna tateupeue cit oleh tanyoe, Banser nyan hana lagée nyan mandum cit. Nyan bak Wahabi, aneuëk bajeueng lahé lam bak pisang. Beutôi gurée. Hana salah lé nyan. Wahabi cit aneuëk bajeueng lahé dalam pisang. Peue cit dipeugah droeneuh Abu Janda, nyang peugah nyan nyang bui. Nyang peugah nyan bui, cuma tanyoe bék tadeungoe haba bui. Nyan ban. Beutôi Teungku, beutôi. Nyang peugah droeneuh anggota Banser nyan aneuëk buah Abu Janda, beutôi. Bék aneuëk buah Abu Janda lé, aneuëk buah bui. Ka, aneuëk buah bui nyan. Kon, masalah Banser lôn kon. Abu Cik ureuëng aneuëk. Beutôi, beutôi, beutôi. Beutôi Wahabi emang cit aneuëk bajeueng, beutôi that Teungku. Abu Cik lahé lam capok lutong. Ka, ka lam filem droeneuh Teungku na. Ka jeuet éh Teungku ka malam. Inoe kamoe di Meulaboh awai nyoe Teungku. Sebab bék teuga that neuteumeunak Teungku. Meunoe Teungku Fadil, FA. Lôn teumeunak nyoe khusus keu ureuëng nyang teunak-teunak keu ulama, ureuëng nyang peubalek-balek huköm. Nyan nyang lôn teunak. Nyoe keu gob laén alhamdulillah, ngon doa-doa droen hantom peunah lôn teunak Teungku. Meubiôh hantom lôn teunak. Nyang khusus awaknyan. Pakon jih lôn teunak Teungku? Karena han sanggob ulôn untuk jak tak awaknyan. Pakon meunyoe tatak awaknyan Teungku, meunyoe tapoh kadang-kadang teuk ka di peunjara. Seumalam ka deuh lôn lam peunjara tanpa aneuëk malam pidie baroesa jak kheun keu ulama kée blah deh. Nyan ban, maka jih deungon cara kuteumeunak inoe. Meunyoe kupoh mungkin ada kiban tapeugah ka dalam peunjara. Keumeunang ceurita jih. Nyan ban, maka jih keu apapun ceurita Teungku, Wahabi nyan bagi kée teutap wajéb teunak apapun ceurita jih. Dap gob kheun bék teuga teumeunak, ka kheun ka pakat gob-gob laén ju keudeh. Hana yo, ka kheun ju keudeh. Wahabi nyan teutap wajéb kuteunak. Hana di dayah lé Teungku, ka Meulaboh Teungku nyoe. Kamal Abeka na di dayah Teungku, cuma jak silaturahmi ngon syedara-syedara inoe mandum nah. Ka treb ka kangen ka awak-awak gampông, awak-awak jameun nyoe ngon jameun. Ha, Teungku, nyoe mat Teungku Ajir. Ha, gurée lôn. Ha, ban. Jak, kali nyoe wajéb teunak gurée, lam peutoe meukeudeh, beutôi. Wajéb teunak. Teunak laju hana peue yo awak kah. Hana peue yo, teunak laju keudeh Wahabi bui nyan. Peubuet cit jih inoe. Tapi droeneuh mirip Shah Rukh Khan. Nyang beutôi ku pulau rapi, na mirip Shah Rukh Khan. Nyan, ban cuma ulée bolong Teungku baroesa. Balik dia Wahabi meurubah tok Honda ni Banda Aceh. Hana puléh-puléh lé. Pi kon mantong jih beukah utak kan ahi. Dak teupluk kulét meunan. Meuteupok ngon aspal. Al-Mukti, pasti abang. Wahabi aneuk bui beutôi, kirém saleuem. Kirém saleuem Teungku Oja boh ka nyoe Bang Mukti. Gét Bang Mukti, gét. Salam. Waalaikumsalam. Bang Mukti ulôn. Bang Mukti nyoe talibur peuduek malam Bang Mukti boh. Insya Allah kadang malam Selasa ataupun malam Rabu ka taseumeubeuet teuma Bang Mukti boh. Ha, bang. Lakée meu'ah Bang Mukti. Amin, amin, tari. Ha, ban. Nyan seujarah hi Teungku pakon lôn teunak keu Wahabi. Lôn seuring ku usie si Farhan di SDA di Meuseujid Keutapang. Ho, ho, ho. Nyang na jih ku kursi, ka habéh. Nah, nyang na jih ku usie tapi lôn hana kuteumeunak lagée droen. Doi gurée. Lôn lagée droen cit gurée. Lôn peunah cit lôn jak lét-lét awaknyan, bahkan bak meuseujid ZA dilée na cit lagée nyan. Ban, na cit lôn teunak, na cit lôn usir Teungku. Nyan ban cerita. Jadi ke bos lôn. Ya. Betul ya. Jadi ke bos lôn ke, bos Wahabi. Beutôi lagée gurée peugah meumandum nyan. Lôn na cit. Video Abu Cik balah, beupah lom ilée. Insya Allah, Teungku Kamal Abeka. Lôn doa mantong pabila Abu Cik nyan mantong teunak keu ulama lewat video, siap lôn teunak cit awak nyan Teungku. Hana peue yo awak droeneuh. Buet lôn teumeunak mantong memang ka lagée nyan. Sabab buet laén cit hana carông lôn, kujak keudeh ku Kanada, ha mungkin. Teungku, neupiep, neupiep, Kemeng sibak, cimeng. Lem cim. Peue cimeng nyan Teungku Muhammad Taidia? Beujeulaih-jeulaih Teungku. Enteuk salah paham gob. Beujeulaih ju peugah hana peue nyoe peugah yue piep sabe, yue peugah ju hana peue, hana peue yo droeneuh hana beungéh lôn. Nyang beungéh lôn khusus keu Wahabi sagai. Nyan ban. Yue peugah ju Teungku. Rukok hana habéh-habéh lagoe Teungku. Kheueh that, kheueh that. Soe droeneuh Teungku? Soe droeneuh Teungku? Lôn Muhammad Arifin Ilham Teungku. Meunyoe yue hôi idéh di Hidayah, Rimueng Kota Fajar. Nyan ban Teungku. Rimueng Kota Fajar. Abu Cik brat beungéh keuh. Oh, beutôi Teungku. Dah muda bah, jika talo ka tuha. Udah lah. Koja talo. Nyan ban ureueng pané droeneuh Teungku. Lôn ureueng Kota Fajar Teungku. Ha, meunyoe na di Aceh Selatan inoe, asli ureueng Terbangan. Nyan ban. Droeneuh Rimueng nyoe gurèe. Kon Rimueng tapi nan lakab jih Rimueng. Nyan ban. Kon Rimueng tapi nan lakab jih Rimueng. Lagèe nyoe, lagèe Farhan. Farhan nan jih kon Musliadi, lé pih lé Musripu nan jih. Kai peugah jih Abu Farhai. Apa cit bui? Ya, Teungku, kamoe meudukung ureueng droeneuh, Teungku, nyang tem bela agama dan ulama. Saleuem dari lôn Bandar Seri Brunei Darussalam. Allahu Akbar, Brunei. Takbir. Ban, Brunei. Ha, kalon. Bah nyan droeneuh Teungku di gampông gob. Bèk teuga-teuga teumeunak lagèe lôn Teungku boh. Ha, bèk droeneuh teunak enteuk hana peue droeneuh Teungku neubela lewat jih mantong. Karena tanyoe tatinggai daerah gob. Ha, ban Teungku. Tanyoe tatinggai daerah gob. Gèt gurèe, kirém nomor WA, gèt gurèe. Neucatat ju nomor WA lôn gurèe. 0852 gurèe. Nyan nomor WA lôn gurèe. Ulang, 0852 88 77 20 16. Nyan nomor WA lôn. Rizky Maulana, kiban na sehat? Alhamdulillah sehat gurèe ngon doa. Ngon doa keu lôn gurèe beuh, beusehat sabe inoe, beujeuet lôn bela agama walaupun cara lôn teumeunak. Karena meunyoe cara laén, mungkin cit han mungkin tanggôp, hai tanggôp Teungku. Lagèe malam baroesa keujadian, lôn tampa yaitu Wahabi saboh ka keunong peunjara simalam Teungku. Nyan tingkat tampa, meunyoe tapoh sang hom. Ha, bah. Teungku lôn dari Kanada hadir boh. Hai Teungku, hék that kumita-mita Abu Cik inoe. Hana kuteumé-teumé. Oh, alhamdulillah, hana teumé, neumeudoa mantong beumeuteumé beusada ataupun neuteunak ju keudeh. Nomor silop padum Teungku, nomor silop 42 Teungku. Tak paloe tutup nomor silop, nomor kolor bèk tanyong Teungku boh beungèh gob. Allahu Akbar. Ulang sekali lagi nomor WA. Ulang sekali. Ya, okey. 0852 88 77 20 16. Ha, nyan nomor WA. Nomor WA nyan, nomor telepon nyan gurèe. Jeuet pabila nyan teuk jeuet neuWA lôn. Adak teuk lôn pih peureulèe cit meuwa-wa pabila lôn hana muphom. Jeuet lôn tanyong bak gurèe-gurèe banmandum. Ha, meunan gurèe. Allahu Akbar. Nyoe meudoa gurèe beuh. Gurèe, nyoe pih ka jinoe pat posisi nyan Teungku. Alhamdulillah, jinoe Teungku di nyoe, di Meulaboh. Dalam Meulaboh lôn Teungku. Ha, Krueng Mané hadir gurèe, alhamdulillah. Ha, hanjeuet hana teumeunak meunyoe ngon si Farhan limpat pulo ngon si Abu Cik aneuk bajeueng nyan lahé lam bukon. Beutôi gurèe. Wajéb teunak, teunak ju gurèe, hana meudaleh Teungku ha. Teunak ju. Paloh Gadeng hadir. Alhamdulillah. Terima kasih gurèe boh. Gurèe geuh nyan cit peugèt video sapo-sapo ju. Teungku neurajah keudeh Wahabi beujeuet keu aneuk bui keudeh. Salam dari lôn Malaysia. Takbir aneuk rantô doa keu Teungku. Allahu Akbar. Ka hék kurajah Teungku. Ka trok doa-doa nyoe kubaca. Hong kilat dari kurentang aneuk alam kupeukilat. Pandanglah padaku hong keulalét pinang kulalét keudigoe punang aneuk sanutu. Indak kucari, indak kudatang, hong si maling gilo, hong si maling gilo Abu Cik Lam Farhan, hong si maling gilo Abu Cik Lam Farhan. Trok doa-doa nyan ka kubaca. Hana item cit, maka jih model teumeunak teuma. Nyan ban Teungku. Cara laén cit hana. Allahu Akbar. Doa-doa gurèe beuh. Gurèe. Nyoe lakèe meu'ah cit ubé-bé na pikun komentar nyang hana habéh lôn baca gurèe beuh. Dari Kota Pajar hadir Teungku beuh untuk sama-sama tateunak keu Abu Cik beuh. Mantap gurèe lôn. Teunak aju hana meudaleh Teungku, teunak beuhabéh-habéh ju beualép ma mandum. Semoga beuseulamat iman gurèe dari Bireuen, guru gok neujak keunoe u Rugok gurèe tapajoh sate-sate apa leh. Insya Allah gurèe, insya Allah kadang meunyoe hana sapeue halangan, buleuen-buleuen lé lôn trok daerah awak droen keunan. Doa keu lôn Teungku beuh. Nan asli Abu Cik nyan peue Teungku? Musliadi. Nyan salah Musliadi Teungku. Ha, Meulaboh hadir Teungku, alhamdulillah. Di Meulaboh dipat Teungku? Tateunang Wahabi lagèe tapoh bui lam buteueng. Beutôi. Lagèe tapoh bui lam kantô. Nampak. Nyang bang gurèe. Bah kueh keunoe gurèe. Sebab rayeuk-rayeuk tan. Hana pas sagai tapeugah haba nah. Abu Cik di teujeuet woe wacée hai teujeuet lé Teungku. Tapi na beurita bak lôn peugah barosa di woe, tapi buleuen 8 ni peugah woe. Nampak. Dosa meunyoe tateunak gurèe. Han dosa Teungku, neuteunak laju keu Wahabi bui nyan. Meupahala. Ha, meupahala tateunak Wahabi Teungku. Saleuem dari Peunaga Teungku. Allahu Akbar, neujak keunoe Teungku. Islam indah. Ilangung kamoe. Bak dayah Tadikul Salam. Teungku kirém meu-WA bang. Ya bang. Bak Jus nyoe pang. Neujak keunoe kamoe. Tung Ratnawati. Tolong kirimkan WA ya bang. Oke, nah, catat engkau Ratna ya. 0852 88 77 20 16. Nyan nomor WA Kak Ratna beuh. Ha. Jakarta hadir Teungku. Alhamdulillah, terima kasih gurèe beuh. Nyan di Jakarta pih jai Wahabi Teungku. Ha, ban. Jai that jai Wahabi di Jakarta, tapi Teungku bèk neuteunak Wahabi di Jakarta Teungku beuh, karena awak nyoe rayeuk tabekeng inan. Teuk tanyoe tahudép dalam nanggroe gob, tanyoe beubeutôi-beutôi tajaga, yaitu droe tanyoe Teungku. Nyan ban. 0852, hai Teungku, hai kon limong-limong. Allahu Akbar, takbir. Aceh pih jai hadir Teungku, alhamdulillah. Saleuem gurèe dari Seulama, gèt gurèe lôn. Tuah, tuah, jak pap ma ya Abu Cik paléh. Allahu Akbar. Banyoe ku live streaming karena na wifi Teungku. Nyang na wifi cit hanjeuet ku live streaming nyang pat bak keudè ngon. Na wifi. Nyoe keu paket cit hana Teungku, kecuali ka tabalek u Banda lom, u Banda na paket gratis tapi. Nyan ban. Allahu Akbar gurèe. Kiban gurèe-gurèe lôn, sehat gurèe kon? Ha, lôn meudoa keu lôn gurèe beusehat, gurèe beuh. Meulaboh kawé 16 Teungku, utông ngon lôn goe Teungku, neujak keunoe bak lôn Teungku. Ha, ban, keunoe di Meureubo. Pulom, ulangi lagi nomor WA Teungku. Aris, Aris Munandar. Ron Aris, peue taulang lom nama cit kangon dua tanyoe. Hana nomor WA lôn lé bak ron Teungku Aris nyoe. Neucatat Teungku Aris. 0852 88 77 20 16. Nyan nomor WA lôn Teungku. Kapalo trok Palestina nyoe peue nyang bahasa Arab lé nyoe. Kausar, Kausar. Mita pre rupa jih Teungku. Kon mita pre Teungku hai, sebab hana ngon peue tapasoe paket. Meunan cerita jih. Modal kumis kucing gurèe. Beutôi. Nyoe kumis kucing. Biar kumis kucing, kumis-kumis kayak gini kan. Allahu Akbar. Pak nyan jinoe gurèe na di Meulaboh lôn gurèe. Siat nyoe ngon doa gurèe na di Meulaboh, empat atawa rakan-rakan jameun nah. Ban gurèe lôn. Nah, Israel aneuk bajeueng kon Teungku, leubeh parah lom. Nah, nyan adak duen cit ha, ngon Wahabi. Taboh nek jih ngon Wahabi nyan. Takoi ma Israel nyan. Pajan tawoe lom keunoe gurèe aneuk jambu. Oh, aneuk jambu manyang, oh. Pasti aneuk jambu nyan, aneuk jambu peue aneuk jambu manyang. Pasti ni nyamong. Insya Allah Teungku kadang dalam puasa ka lôn woe darah tanyoe keunan. Bèk lé Teungku Arif, teungoh lôn live streaming ngon. Enteuk mantong gurèe jeuet, tapi video call dua tanyoe beuh. Ha, nyoe Jokowi kiban, lah cit aneuk bui yu. Ha, nyan ban kupeugah bak droeneuh. Nyan ban mandua teugeudi meunang Prabowo, Prabowo pih aneuk bui apabila neujalankan agama. Nyan ban. Beujinoe kana S1, ha, hana sélé tateunak, ka payah tatot umpung-umpung jih, beutôi gurée. Beutôi. Bajée na tulisan GAM, Teungku. Hehe. Dek GAM nyoe, Teungku. Kon GAM, dek GAM. Ha, ban. Kon GAM. Ha, saleuem dari Aceh Utara, gurée Lhok Sukon. Jieb kupi-kupi lé Teungku nyak bék teungeut. Insya Allah gurée ka lheueh teujieb kupi bunoe gurée lôn. Ha. Nyan lagi masalah nyan fitnah, Teungku, bék that neupatéh nyan nyang peuék foto-foto lôn nyan mandum lawan lôn, Wahabi mandum nyan. Nyan kon. Karena ka lôn jelaskan bahwa masalah bajée Banser nyan, nyan lôn pakai thon 2016 gurée. Nyan, dan mana thon 2016 nyan gohlom meusyeuhu lom masalah Banser nyang brôk akai lagée akai jinoe. Ha, ban Teungku. Dan bacut, lôn pakai pun bajée nyan adalah cuma untuk parkir Honda bak siuroe sagai acara Hul Abu. Apa gurée? Gurée. Nyoe meunan tasambong lom singoh teuma gurée beuh. Nyang penting saleuem tanyoe Teungku beuagam, meunan cit Wahabi beuagam, bék sagai bak komen-komen, beuakon asli, bék peugét akon palsu. Ka, peugét video, meunyoe na kréh, meunyoe na boh dalam luweue keuh peugét video saboh hai Wahabi bui, peugét lagée nyoe. Ka, peudeuh awak droen gentleman agam awak droen peudeuh. Ka, nyoe ka udeb lam palsu, akon-akon pih palsu. Hadis ka peupalsu, ayat ka peupalsu, tapeukoh ma keuh. Ka, saleuem Teungku dari lôn, mudah-mudahan geutanyoe selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Salam kompak dan salam sama-sama taperjuangkan Ahli Sunnah wal Jamaah. Allahu Akbar. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kiban.